yawshawr-eu arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq jir bijawr-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-awr, nawqha-anr khanqsaer binya-eu yawq, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 8, yawnyir 18-aer nae 22 keuvni, tsawrhaq armaf mafma aqyawf-euq tiqjawq jawrduq gaq yamawr nar, nuibaf bo ircaev yawq laer Yeqsur dawq pyeuf-eu mae. Zanrmaeq-eu aqda tiq ghaq arhaw, nawr khar ir gar nawq-euq maeqnan caw tae ma laer aerlar-euq mae. Yeqsur aerkhof-eu, Khaqyaer deuq-aq, mirtsaq-anr myarboe jav-eu mae. Mqtav zaw-eu arjir deuq jir banq baw-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, aqyawf-euq uqduq khawf khawqdar duq aqjav laer aernaeq-euq mae. Aqyawf-euq kuirlaf deuq lafkhoer nae tiq ghaq, Sanqpaq-or, ngaqda-anr aqkuv bi duqpanq-ir naeqlaf laer shar-euq mae. Yeqsur aerkhof naeq-eu, Shirdzeur-euq deuq-anr shir-euq deuq, daef-eu deuq bi duqpanq yawq. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar yawq laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq jav-eu yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Yeqsur nuima siq yawmuiq yawshawr-euq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghoedae deuq yawqghaq navluf aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq teuq naeq-aer javluf-ur laer aqda gudawq guiqlanq shar-awr nae-euq dawqcawq puq ma. Iqnan tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu 13 jawr-euq jawrnan dzeur tiqnan aernaeq-euq iqnan-aq, aqdui ghaq gaqla bala khof siqsiq 30 nan arsaq saq-eu arnan jir ni-euq ngeur le. Teumirnae iqnan aqdui ghaq khof siqsiq aqnan nan saq nan jir ni ngeur-eu lof-aer, heu khof siq lafkhoer, khof siqsiq lafkhoer aqdui ghaq nae za-euq guiqlanq yawdzanr yawqjeq yawq navluf Miqyaer guiqlanq khof-awr nae, heu khof siqsiq-eu lafkhoer aqdui ghaq Miqyaer guiqlanq bif le-eu ghawqmya jeq, artanr aryar jeq jav-eu nga ler-aq, aqdui Miqyaer-anr guiqlanq maqkhof ni aernaeq-eu, Miqyaer guiqlanq yawdzanr yaeqbawq-aer gardanr maqtsoeq ni, aqdui ghaq yadzanr dzae-euq yamr dzae-euq lawr, yawqjeq yawq navluf gharduq jir ni noeqmawr hawr nae-euq, lawr, Miqyaer-anr tanqshar paq-aer tsaq-eu arnan tiqnan ma. Teumirnae lawr, iqnan lafkhoer aqdui ghaq maqnar tsav nu maqtanq nya nya laer ngeur nar jir ni, teqle-eu maqnar tserni tsuif-awr nae, lawr laq maqnar tserni tsuif-awr nae, ngaq nuir gharduq laer ngeur nar, Miqyaer nae bif le guiqlanq yawdzanr gharduq guiqlanq khof-awr nae, ngaq nuir gharduq laer ngeur nar, Miqyaer nae bif le guiqlanq yawdzanr-anr aqdui ghaq maqpoeq maqlawq ni yaeqbawq-aer gardanr maqtsoeq ni yadzanr dzae-euq lawr, gharduq noeqmawr-awr nae Miqyaer-anr tanqshar-eu laer aqdui ghaq shar yawq laer aqda gudawq nawqha-anr lawr jaqmawr naeq jeq pyeuf ma, ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Haer nae iqnan aqdui ghaq yagui-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq maqtaq laer ngeur nar, kuirlaf maqter-euq nae boftaq laqkhaq caer guiqlanq dawq guirdeuv yawhuiq 8, yawnyir 18-aer nae 22 keuvni aqdui ghaq guiqghae-euq mae. Heu garkawv teu aqgar jeq-aer mawf nga laer ngeur nar, Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq tiq ghaq heu nuinoeq nuidur aqjox yajav la, aqjox yapyeuf la, nuicaev aqjox yajav la laer aqdui ghaq-anr maeqnaeq sawr naeq-eu mae. Nawr, Yeqsur Kiristu jawrgar zanrmaeq-eu, zanrmaeq-a de, yawqyawq maqnga, tsawrhaq taqma taq maqnga, zanrmaeq-eu aqyuif tiq ghaq Yeqsur jawrgar le-awr nae aqjeq aer ler nga, ngar nawr khar ir gar caw tae ma laer-euq shar lar-euq. Aqjeq mirnae tov shar laf laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu-aq dawqmaeq jir yawr maeq nya. Yeqsur Kiristu-aq zanqler paq-aer jir yawr maeq nya. Nar-eu gawr-eu shaqzanq mrluf-eu deuq jir ni taqler paq-aer, nuima sarlar paq-aer, ghaq urlar paq-aer, maeqnaeq sawr naeq nya, janr naeq nya. Teumirnae khoernae sarkaq nymq mr lof-aer aqdui ghaq tov lor-euq saqlaq saqma lawrlaq aqtirkav dov lor ghae-eu maqsiq-aer, or, aqdui ghaq guirtsaq maqtsov jir nyani-euq, lawr maqgui jircoer ni-euq tov lor maqjawr nmr, yawr shaq nmr. Lawr, heulof-euq aqdui ghaq povmawr gharduq yawr shaq-eu nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kiristu aqyawf ha daefle-ir nae, aqyawf-aq Miqyaer dawqkawq maeqnaeq-aer can-eu, maeqnya, mrnya, daeftsaq nya. Aernar, maeqnya mrnya daeftsaq nya taef maqngeur, maqtsaq ler gar-aq, myavpyawq huiqnyir jir ni maqtser ni-euq, dovdov-aer ngaeq peuq le, mr peuq le. Teumirnae, Yeqsur lof-aer-eu jawrgar tiq ghaq, Yeqsur lof-aer-eu saqlaq tiq ghaq maeqnan ya caw tae aer-eu-aq, khanqsaer yawr jav, myavpyawq yawr pyur, aqcawq yawr mar noeqmuiq. Khoeruqtaf, yawjeq majeq, Yeqsur Kariqsuq aqyawf aqdir dir ma-aer, yawrlaf, mirkhanq-euq pawdzer nae dzoeqdzaq mr tsawrhaq pyeuflar luf laer ngeur nar jir ni, jawrduq yawmuiq, aqdui-aq, mrmyawq yawhuiq, aqdui-aq, yamr-eu, yatawq-eu, yapilar le, aqhoer nae jawr tiqjawr-aq, aqdui-aq jir ni khanqsaer jav, myavpyawq pyur, aernaeq-euq aqdui-aq pyurshuir jir ni-euq ghawqmyani zalar-eu jeq pyeuf de. Teumirnae, Yeqsur Kariqsuq maeqnan caw tae mawf-eu deuq jir ni-euq jawr nmr. Khoer durni tiqdeuq aqnav nga tiq lar ngeur nar, aqdir dir ma-aer, Yeqsur-euq maeqnan caw tae mawf mirnae, aqjeq laer ghae mawf-awr taq-iq, yawr tiqjeq maqya mawf-awr taq-iq, caw tae ma nae noeq-ir nae caw tae deuq tiqdeuq laer jawr nmr, nyiq jeq jawr nmr. Tiqdeuq nga tiq lar ngeur nar, yawqghaq muiqlar dzaqlar-eu gharduq, Yeqsur-anr ghoedav hawr nae lawr, yawqha khanqsaer javlar-eu gharduq, Yeqsur maeqnan caw tae mawf ni. Tiqdeuq nga tiq lar ngeur nar maqngeur. Yadzaq mawf-awr taq-iq, maqyadzaq mawf-awr taq-iq, za mawf-awr taq-iq, maqya mawf-awr taq-iq, bif mawf-awr taq-iq, maqbif mawf-awr taq-iq, tiqjeq maqngeur. Aerkhawf ni-euq nawq maeqnan caw tae mawf-eu laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq mawf-eu nuima taef-aer-euq ur-eu nya, geufmawf-eu nya, mrmawf-eu nya laer noeq deuq jir ni jawr nmr. Teumirnae, Yeqsur Kariqsuq aqdir yawbae ghaq-anr taq caw tae lar laer jir ni maqpyaer-euq lof-aer, caw tae lar laer jir ni maqkur-aq, lawrlaq, lawr, caw tae lar laer jir ni maqkur lof-aer, taq caw tae lar jir ni maqkur-aq. Aerkhawf ni, tov tov jav de laer, lawr, ngaq-euq daefjeq daefkawv-aq, haeq tov tov ghae le laer, Yeqsur Kariqsuq tiq ghaq-ir jaqmyawf maqmyawf maershuir maqshuir-aq, lawr, jaqmyawf maqmyawf maershuir maqshuir-aq, aqcawq maqcaw tae lar garkawv mirnae, arhoer jeq-eu jeq laer nae byawq-awr nae shuir-awr nae Yeqsur Kariqsuq tov maqdzaq. Teumirnae, aqda gudawq yawqjawr navluf aer le. Aqdui ghaq Yeqsur janzaq-anr le laer aer-euq gar nae, yawqha-euq baqmaf baqmur-euq tsawrhaq bimyaq lar gharduq, yawqha baqmaf baqmur tsawrhaq bilanq lar gharduq, lawr, aqcawq-anr maershuir shuir, aqcawq-anr jarmur mur, khoerjeq bifnaeq ma, heujeq bifnaeq ma, khoerjeq mrnaeq ma, heujeq mrnaeq ma, aernaeq-euq aqcawq katir-eu, lawr, khoerjeq maqghae nar, khoerjeq maqghae nar, maqza laer maqsiq aer-euq, lawrlaq, katir katir-euq mrluf-eu Yeqsur jan zaqlanr le laer aer-eu deuq yawkhav khav laer sharnoeq. Aqdui ghaq tov lof mrluf sharluf-eu deuq gar teu-aq, Yeqsur Kariqsuq-euq mrkawv sharkawv maqngeur-a laer, Yeqsur Kariqsuq nae maeq-euq maeqjeq maeqkawv maqngeur-a laer, Yeqsur Kariqsuq-euq kuirzar lafzar maqngeur-a laer yawkhav khav laer sharnoeq. Haeq iqnan Yeqsur Kariqsuq maeqnan caw tae lar ma-aer urlar-awq laer, Yeqsur Kariqsuq aqdui laer tawv laer-euq aqda kur ghaq-a-euq yawjeq majeq, aqyawf-euq jeq janrmawf le laer ngeur nar, tsawrhaq bimyaq lar mawf le laer ngeur nar, Yeqsur Kariqsuq tov maqdzaq-a, lawr, tov maqdzaq-a. Aqjeq janr mirnae nga, aqyawf mirkhanq-aq haeq gar, jeq mirtsaq khoertav-euq mirkhanq maqngeur laer, mq khoertav-euq mirkhanq ni laer Yeqsur Kariqsuq aqyawf byacaev dawqka ni-euq, lawrlaq, Pirlaqtuv sanqpaq-euq sarnar maeqshi, Pirlaqtuv aqyawf-anr narhaq ni jawr aqyawf aernaeq-euq, ngaq-euq mirkhanq-aq, heu mirtsaq tanqkhawr nae maqtaf taflaw nmr. Nawmaf ngaq-anr tiqjeq maqjanr nya paq-aer, ngaq-euq guirzaq deuq bi oe-awr nae, nawmaf-anr lawrlaq bi beu bi beu khaq jir le laer Yeqsur Kariqsuq aer-eu le. Aerkhawf, ngaq-euq mirkhanq-aq mq khoertav le laer, lawrlaq, Yeqsur Kariqsuq aer-euq dawq haeq nymq-mr jir ni, aqjeq janr mirnae-euq Yeqsur Kariqsuq aqyawf nymr laer mqtsov baw la, aqjeq janr mirnae aqyawf yawduq yawqyar laer janr maqlav baw la. Aqjeq mirnae nga, aqyawf mirtsaq khoertav jawr taef-aq tiqzir jawr laer oe-euq, tiqghae jawr taef-eu. Aqdui haqma, lawrlaq, duq mrluf maqtsov ni-eu, lawr, aqdui aqjawr jawr-euq, lawr, aqjeq janr nga, ur aqdui-aq tiqzir aqjawr-euq-aer mirnan nan taef-aer pur tiq pur le nae jawr, ghawr, tsawrmawq deuq nae tsawrkhav deuq nae dawq ngaeq nar aqjeq-aer nga laer ngeur nar, aqdir dir mar lawnmr laer aqdui-aq irkanr yawmuiq tsov-eu deuq gar teu-aq, tsawrhaq-euq nuikhanr pyeuf-a laer-euq aerlawq ya ngeur ma. Tsawrhaq ya nuikhanr taef le. Aqjeq janr mirnae nga, haeq nymq-mr zaq deuq ngar dzaeq, aqjeq of lar nar-awq ni aqda danrtav maqjawr mawf, jawr-awq ni tiqkhaeq jawr-eu taef maqjawr mawf taef, meuq-eu taer jawr mawf taef, yawsar taer jawr mawf taef-eu, arlawq la. Teumirnae, lawr, pyur jav-eu gharduq aqdui-aq irkanr tsovdzae jir nae, tiqdeuq-aq nar, irkanr yawrnav dav pyur jav maqsiq laer maqsiq-awq, par ja dawqjawr maqsiq. Lawrlaq, aqdir dir mar lawnmr, maqya tsov-a laer nmr maqya. Aerkhawf ni aqdaef tiqjanr mirnae teunav nar-euq pyur tsov jir tsov tsov mawf-eu aqdui ghaq, irkanr nae gar teu-aq, nymr aqdui ghaq jawr-aq jawr nya nga ler-aq, noeqshawr bae aqdui ghaq zaq-eu sarkaq keuvlar nar, aqdui ghaq nae tsov taq lof-aer teulof geuf mawf maqsiq lawr. Arlawq laf design laer maqlawr laf design, yawqha irkanr tsov-eu tawqnaq teulof ghae teulof geuf mawf maqsiq lawr. Maqgeuf mawf nar aqdui ghaq pyur teumirnae ni-euq jeq jir-euq aqyawf ha-anr dawqdaq bidaq-a laer, jeqbir bidaq laer nae aqdui ghaq nae tsov yaq irkanr teu tawv tawv laer-euq daepyav jir nae yawshuif shuif-aer-euq par tsov nar, aqdui ghaq nae jir yaq pyur yawqnyaef-aer maqir-a lor laer. Aernar tiqdaq nar tov par sharnoeq-a siq. Aqyawfmaf khoer nae, khoer nae keuvlar nar aqyawfmaf navjav laer maqsiq-aer-euq jav-awr laf, aqdui nirma lawr lawr maqngeur lawr, aqdui ghaq lawr laf gardanr coeq-eu jeq mrle sharle laer nar maqjaeq nmr. Teumirnae Yeqsur Kiristu aqyawf-aq mirtsaq khoertav aqyawf-aq deuqgar tiq-ir jawr-eu maqngeur. Teumirnae aqyawf irkanr bawbawr-euq jir ni jawr-eu maqbaw laer aermawf-eu jeq pyeufle. Teumirnae uqduq laer-euq khawqdar duq jir ni maqjav laer aer-eu jeq pyeufle. Nar, heulof-aer naeq-eu baqdanae, nawr noeq nar jov noeq siq, ngar teulof ghae tsawrhaq le de laer, iqnan Yeqsur Kiristu lawr, aqyawf jaqnan caw tae lar ni laer-eu, aqyawf tov laer aerkhawf naeq le. Aernae nyadaq nyiq ghaq tiq ghaq jeq maqaer nga. Aqyawf jir ni-euq Yeqsur-euq maeqnan caw tae lar ma. Aerkhawf ni aqter, of-ir nae aqyawf aqda-anr bi tanqpanq-ir siq laer-euq aqyawf ha aer-eu. Aernar heugar aqyawf aqda-anr bi tanqpanq-ir siq laer nya haer, aernar tov aernaeq nar Yeqsur Kiristu jeq aer laf, cawshir daq cawshir deuq bi duq-awq laer, nawr-aq ngaq maeqnan caw tae lar nae laqkhaq caer guiqlanq dawq naeq lar laer, tov lof aernaeq nae jawr, tov aernaeq-aq Yeqsur naeq lawr laf, tov aernaeq gar tiqdaq nar, yawmuiq paq-aer-euq lawr, carngiq-euq dawqtsuif deuq gar teu maqsiq nya le laer ngeur nar, Yeqsur arnav nar-euq nuima teu nar doer-a le laer, shir daq tsawrhaq jir maqbi tanqpanq-ir ni-euq, tov lof aqyawf maeqnan caw tae lar nae tov lof kur nya le teu-aq laer tov lof noeq-a maqngeur. Carngiq dawqtsuif deuq-aq tov lof aer mawf maqngeur. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yashir-eu jeq le. Teumirnae, shir-eu deuq-aq shir-eu deuq bi tanqpanq-awq laer aermawf aqjeq nga laer ngeur nar, aqyawf aqda maqshir-aq siq. Aerkhawf ni-euq aqjeq nga-anr lawr, aqdui ghaq aqyawf aqda-anr cu saef-ir lar laer aermawf le. Lawr laf, aqyawf aqda aqter cu saef-ir lar. Aqyawf aqda cu saef-aer nae, aqyawf aqda maqpar jawr nar, nawq maeqnan caw tae lar ma laer aer-eu. Yeqsur Kiristu mirtsaq khoertav 33 khof nar maqdaef-eu. Aqyawf-aq lawr laf, aqyawf aqda cu saef-eu gharduq laer jeq-aq, 3 khof nar yawqha aqda shir mae laer aer nya lor. 33 khof nar yawqha aqda shir mae laer aqdui-aq aer nya lor laer haeq-eu ghawr aqdui-aq shar sawr. Tiqpov-aq nar aqdui-aq nae ngaeq-eu dawq deuq gar teu lawr laf, tiqjeq-ir maqshar noeq ni, aqdui-aq tsawrhaq nuikhanr taef-aer aqdui-aq geuf-aer ngaeq mirnae lawr, aqgar aqjox ghae nga laer, lawr laf, aqgar aqjox laeq nga aqjox ca nga laer jir ni maqnoeq dovlar nya ni jir ni tov lof pyeuf lef-eu lawr laf. Aerkhawf ni, iqnan aqdui-aq jeq maeqnaeq aqjeq bi shar sawr nga laer ngeur nar, Yeqsur-euq maeqnan caw tae le laer ngeur nar, aqdui-aq nuima yawcaev caev laer-euq yajav, nuima lawr laf, aqdui-aq yawzar zar yawzar zar laer aqdui-aq lawr, yuiv khawf lawr jir ni tov lof maqdaef nya. Nandaef nandaef jir ni aqdui-aq maqjawr nya, maqjawr nya. Aernar tov lof nar haqgar nymq-mr haqgar Jarlif gui nae tiqdaq nav jeq nga. Or, daef gar taq Miqyaer maeqnan caw tae-eu lawr laf, daqguq dawq-anr maqma narhaq maf-eu daefnyiq daefkawv nya ngamaf gharduq maqngeur laer tov lof tiqdeuq le-a maqngeur. Aqdui-aq zaqlanr ghofdae deuq gharduq jir ni urle. Aqjeq jawr mirnae nga lawr, Miqyaer maeqnan caw tae aer-eu-aq, aqdui Miqyaer aqdui-anr tiqnan naq-eu jeq lawr laf, 24 naqliq bi nga. 24 naqliq bi gar nae aqdui-aq Miqyaer-anr armyav naqliq bi khof le haeq-eu garkawv, Miqyaer armyav naqliq bi khof le lawr laf, 15 navtiq, uqshawq 15 navtiq, uqcif baw 15 navtiq aqdui-aq bi khof ma lor laer aqdui-aq shar sawr lawr laf, aqdui-aq shar sawr. Teugar teu-aq, aqdui Miqyaer-anr nuima keuv ma laf maqkeuv la laer aermawf le. Aqsurghaq aqyawf maeqnan caw tae ler-eu deuq jir ni, aqdir dirma Miqyaer nuima keuv nga laf maqkeuv nga laf laer bi shar noeq mawf-eu jeq pyeuf le. Aqdui ghaq jir ni Miqyaer aqdui-anr tiqnan 24 naqliq bif-eu, 24 naqliq bif gar nae aqdui-aq Miqyaer-anr armyav naqliq bi khof le lawr laf, armyav naqliq bi khof le haeq-eu gawr khoer lawr laf, aqdui ghaq aernaeq-euq hae jawrnan nga nan keuvlar nar jir ni, aqdui-aq jeq jar laf, jawrlan aqdui-aq mrmyawq mr nga, jawrnan tiqnan ghawqnaq naq-anr nae aqdui-aq deuq bi shar ler, shar ler ghaq nar aqdui-aq irkanr jawr nae aqdui-aq irkanr jav mrmyawq tov lof-aer nawr ceuv naq nawr aqdui-aq mrnya. Arlawq, aerkhawf ni aqjeq jar laf, ur dzeur laf-euq khof nan nga nan mrmyawq mr mirnae hae, iqnan ghawr irkanr ya jawr-a, iqnan ghawr jeq ya jar-eu jeq ya jar laer guiqlanq jir maqshar ler ni jawr le. Teugar teu aqdui-aq lawr, Miqyaer-anr gaq dzaeq-eu mae lor. Maqngeur nar aqda yawrdaq myawq-anr gaq dzaeq-a lor laer yawmuiq paq-aer sharnoeq. Teumirnae lawr laf, Yeqsur Kiristu nae aer-euq, aqyawf maeqnan caw tae lar nar laer aer-eu gar khoer-aq, guqdawq narhaq pyeuf tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu, aqdui ghaq aqyawf nan yawf irkanr jawr nae jir ni Miqyaer-euq maeqnan caw tae nya le, siqnya le ni noeqbawq le laer ngeur nar, tov durni-euq Miqyaer aqdui ghaq-anr tiqnan lafkhoer 24 naqliq bif nya khawf ni, Miqyaer-euq maeqnan caw tae laer taef-aer, ngaq mir ngaq nav tiq khawf ni aqda maqcawv tae, ngaq mir ni khawf aqda maqcawv tae ni jir ni, nan dovle nae dovle ghawqmya daef daef tsawrhaq jawr tsawrhaq jir ni jawr-eu. Teumirnae yawqpaq shaqsawq, arlawq laer yawqpaq shaqsawq. Lawr, aqdui ha Miqyaer jan-eu deuq gar teu, aqdui Miqyaer-anr arnavni uqduq diq-awr nae aqda daefle. Maqngeur nar aqdui aqma aqda aqdui aqyawf danqbae maqganq-anr taef, aqda mrmyawq shaqkaq-anr taef, aqdui ha uqduq diq nae daefle luf laer heu nyiq jeq yawmuiq paq-aer-euq tserpav geuf nya paq-aer laejae kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawqghae bighae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawv-eu shaqzanq mr-eu jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, urgav-eu jeq, lawqhaw shawrhaw-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq, yawqjeq yawqnav luf nae bidzeur naeq-awr. Aqmeq.